All Party Hill Leader Conference lapen Hamren arongsopi along Majoning awareness kedengpon. Karbi Anglong along ahokpet alam kethan mate Sixth Schedule alam lapen Hemprek kangthim kevanji pu pen ajok penang an asongja lapen rat atum sitame APHLC asong along chepokdun tanglo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren arongsopi along Multi Utility Building athengno along APHLC pen Majoning awareness asai dengponlo. Laso along ASDC, Congress lapen BJP arat atum amena asong che-osi bang 670 armu atum pen APHLC asong along chepokdunlo. Bangso amei along APHLC CEC a President John Ingti Kathar, APHLC spokesperson Angtong Ingti Kathar, Bikrom Hanse, Korsing Timung lapen kethe keding atum chetongdunsi bangso amei mesen pen ingsamjin pen pachunpon. Hamren pen Rostom Ingti report, Malong News. Kadokave Malong News kelang arat do-an aphan neli Hamren apherangke pen kardom pajirlo, kardom. Ladak West Karbi Anglong ahempi Hamren arongsopi along non APHLC mate All Party Hill Leaders pen ladak mass joining program dengponlo. Bangso along ongdung arong pen bangso APHLC along kachepok-okdun ASDC, Congress, BJP asong pen sitame bangso adim along kachepok-okdun. Lasi alanglitum pen ko-an ning kethe kedo ma, labangso aputhak rat aphan arju-ik sinang. Tangte arjupon sinang. Check, check. Pik na. Nangli konat pensi vang-iklo? Mujong pen. Mujong. Tangte nangli pini labangso APHLC along kachepokdun vang-iklo ma? Kali. Aphrang pen dotang. Aphrang pen iklo. Chuik na, nangli na pensi vang na? Langmet pen. Langmet pen. Nangli la pini ladak kejoin dun abang? Kalai-lo. Tangte nanglitum Langmet pen abang ke atum chepokdun? Bang an ni. Bang an ni. Halat. Don phlikep ra sirkep. Don phlikep ra sirkep. Amen abang chini thai ke detlo. APHLC aphan ko-an ning kachethe do? Labang chinine detlo. Kopi ning kethe dosi APHLC along chepok? Labang ke kerap-ot ta kali, puta chinine tha chinine masi bang hem asor kedun aling si dun nangkoklo ke jo. Hem asor ajoine pensi nangli kedun. Nangli ning kehang binong pen le kedun kalima? Ning ta ning kehang binong lo. Nangli ning kehang binong di? Tangte nangli ko-an ning kachethe do? Ning kachethe do khei ajoine lo. Khei ajoine pen. Tangte kevangji apor APHLC asong pen ongdung adim kehai pu nangli ning kachethe do-ik ma? Dolo. Dothiplo. Chuik sinang, nanglitum konat pensi vang-iklo? Nelitum Longpai pen. Longpai pen. Oh. Oh. Tangte alanglitum ke Longpai pensi kevang, lasi alanglitum pini bangso APHLC along chepa-okdun, lasi alanglitum pen ko-an APHLC asong aphan ning kachethe kedo ma, alanglitum pen arjupon sinang. Tangte nangli APHLC arjupon thui sinang, lake Ujon Nongka Terang Kangther local committee pen, lasi alanglitum pen pini bangso aputhak arjupon thui sinang. Chalo ma. Neli Nongka pen bang an do? Nelitum angton pen bang phlikep ra kethom dak Ujan Nongka pen. Lapen neli ASDC a president do, mane Congress pen ta do. Amane angton pen nelitum la APHLC aphan ining kachethe, ba ASDC aphan ining kachethe pu ma avedetlo. Lasi ASDC pen neli che-osi, neli president hoi pensi neli non abangke APHLC pini penke neli ke join lo, lapen nelitum niri sangho Congress lapen BJP, ASDC pen bang phlikep ra kethom an nelitum bang Ujan Nongka Terang Kangther a PS pen. Tangte kevangji apor ongdung adim kehaiji pu ason nangli ning kachethe do ma? Kevangji adim mane la Ujan Nongka a PS ke kedamtang mate non pining hetjon non hetjon council kilik along tame BJP atum longponlo bang 200 ra bak ni longpon. lapen neli ASDC atum longponlo pak 200 ra pak 42 vote longpon, lasi pini Congress lapen BJP angton join thailong pulote nelitum Terang Kangther a-PS ke lake haisi ongdung a-vote pensi non 2024 ma MP kilik laso ahut lo ke nelitum ASDC lapen Congress keklem BJP keklem atum aphan pusitame nelitum chehangpet penji lapen nelitum pak 200 ra pak 42 ASDC keklem abangphu atum aphan ke inut a-vote ta pangbobe, APHLC aphansi vote pisi nelitum pepehai vekji lapen so dak ke BJP pu abangke Terang Kangther a-PS abangke detail isi pavedet un-nangji pusi nelitum pavebomlo seta non abangke APHLC aphansi neli pak 200 ra pak 40 a-vote haladak nelitum pak 42 a-vote do lapen ako kedamtang Congress atum pen pak 58 do, APHLC atum do thulo pak 56, pangrumpet a-vote lo pulote haladak ke Terang Kangther a-PS along ke ongdung a-vote pensi kehaiponji ining thepik lapen jasemet abang kejapon abangphu kemesen Angtong Ingti Kathar lapen J I Kathar, San Bikram Hanse kemesen ajok pensi nelitum Terang Kangther a-PS pen tame ongdung pen itum che-osi pini don 43 ke nelitum vanglo. Nelitum Congress, BJP ba ASDC pen neli president lo. Non lapu abangke Congress lo, lapu Babu Tisso labang general secretary Congress pen lo. Lasi. Puthot arjupon susi nai. Puthot arjupon susi nai. Nat pen lo nangtum abangke? Oh, nelitum Longpai arong pen. Longpai pen. Nang pini la APHLC along kejoin dun abang ma? Kalang lo. Pini ke nelitum abang APH. Longpai pen bang. Ning chethe pen mene, nelitum ke ning arongpik pensi vanglo, amatsi arong pen vangpetlo. Amat lapen ning chethepiklo, lason akam nangkejapon thek apot abangke itum klempon pame pu pusi ning chethelo. Tangte nanglitum arong pen pini labangso mass joining along bang an arat dolo? Bang an. Bang an arat dosi nanglitum pini dak kejoin do? Bang 30 bang do. Bang 30. Kevangji apor APHLC pen ongdung adim kehai pu nangli ning kachethe do-ik ma? Dolo. Ning thelo. Nangli komat abangphu aphansi nangli ning kachethenei lo? Nelitum ning chethe ke la. Non nelitum aphan kejaponbom J I Kathar aphansi ning chethelo. Tangte puthot arjupon su-ik si nai. Neli ma Rongkhang pen. Rongkhang pen. Rongkhang. Rongkhang. Rongkhang pen. Rongkhang. Nangli pini labangso adim ke kejoin dun ma? Neli ke. Aphrang pen. Aphrang pen ta lo. Rongkhang pen di? An do ladak pini kejoin dun. Pini bang 35 bak do-ik bo. 35. Tangte kevangji apor APHLC kehaiji aphan nangli ning kachethe do ma? Neli labang, neli ning chethelo labang ring do. Nangli kopi ajoine si APHLC aphan ning kachethe dosi kedun-ik la? Kalang lo la neli bang ning chethe ke la khei longri kereng, mane khei longri ke Hemprek amen pen kelongji aphansi ning chethelo. Tangte koloso a leader aphansi nangli ning kachethe lo? Neli ning chethenei ke la Angtong Ingti Kathar pen kehai J I Kathar. Nangli men kopi ne? Jameson Ingti. Sunang, nat pen lo nangli kevang ke? Mun tum tum puet lo. Ujan Nongkai. Ujan Nongkai. Neli atum ningje la lo. Chok lo. Ma long kaprek PS pen nanglar jupon si krong. Nangliphan Lamboi Tipi ke un-elo pusi kepu, tangte nangli ahin pen kopi puji? Lake aron ateng pen ke unji. Lahenlo alanglitum ke aron kroi ingtungtedet ke di. Kaita aron kroi ingtungte BJP atum ke. La apotsi un-elo pubom le he. Eta aron ateng pen ke unji. Lahenlo. Tang pini bang ko-an si nangchepa-odun lo? Bang 300 arpo. 573. Oh, 573. Bang pharo pho ra. Families, families, families. Family pu lata, 573 families. Kopi pi asong pensi nangchepa-odun lo? Ke-ong ne ke BJP pen lo. Lapen adunthu Congress pen, lapen adunthu ASDC pen. Aphrang phrang ke election pu dokdok si mass joining a program kebi. Tame non abang ke APHLC atum remdet aphi. Remdet aphi si mass joining a program kebi. Yes. Aphi apot. Ake athema la kerem ke kerem binong kali pu rat atum chini ke. BJP atum la rigging keklem pen apotsi kerem chot pu chini lapu jo. Lamasi nelitum mo aphi ke haivekpo pu chinilo he jo. Lapen nelitum pen pete la APHLC pen pete autonomous state kehang ta hanghe pen long ta longle, lapen Sixth Schedule ta pangtangte, hala aron election kapedo lapen voter list kaselam nangji aron ta selamledetji APHLC kalite pu jo. Rat atum chinilo, lasi APHLC aphan nang support dun varetlo nonke. Arting lo.